Iko, iko. Nok rano comment hamya sibinai. Mo bai. Raui. Twi kudungo dai bukur phusibaino. Talai di bisi. Gurujar dog. O swi bwswlwi rok. Comment hamya khainai rok. Iko naidi. Norok ano hin hinmani. Chatharwi tei kam kwrwi da hinwi nai. Iko. Norok chatharwi kam kwrwi da. Comment hamya swinani. Iko naidi ani kam bwswk kwbangma. Jamila. Norok hai ya ang kam pai bising bising twi phano. Kisa misa rang ajinani bagwi. Obo khaio. Tongo, mai songjak, wakni. Tangno karwi paidor kutung baba, nangan, nangan, nangan. Norok hai buma buphani sak saka chathar chathar rwnai. Buino comment hamya swinani. Buini hamya tongmung rokno viral khainani mohai rok chwng samung khaiya, okay? Nok sai de man. Chwng bwswk samung khai. Ha? Chwng social media o bo samung khaio, nogo bo samung khaio. Chini samung khaisini khaise pailaiya. Norok khe buino hamya sasini sao, buini bagwi hamya viral khaisini khaiwi, buini bagwi hamya comment swisini swiwi pailaiya norok khe na. Buma bupha songkha hinkhe chatharwi, buma buphani sak saka o chawi. Bumani kamaino, buphani kamaino sa chawi nai. Phone pailai tirano. Hwnkhe last o khe video naikhe buini comment hamya hamya swinai. Kok kisa tiya nono, kok kisa tiya nono hamya comment swlainai. Iko naidi ani samung o swi borok. Jano comment hamya khainai no. Iko manjakha hinkhe nangnai a je latha kongsa tongmani kwrwi da. Latha kongsa oro chupogwi nai chulu chulu khe phuiwi sogogwi se bai. O jaga o. O jaga kutung pura sip sip. Oro hai khe sorowi nai. Bukur churu churu sogogwi se bai na. Buji khre. Comment hamya swinai rok.